After dark in Bangkok is a time of danger. This thriving metropolis is crowded with a lethal combination of people, bars and cars. Tonight, the streets of Thailand's capital have claimed yet another victim, a motorcycle cop wedged beneath an 18-wheeler. The rescuers jostling to help are volunteers. What they lack in training they make up for with pure grunt. They are the body snatchers of Bangkok. People are going to start noticing the bodies piling up if someone's not taking them away. So I think health-wise, someone's got to do it. In a country with almost no formal emergency services and 2 million car accidents a year, the body snatchers fill the gap when tragedy strikes. They rescue the trapped, tend to the injured and minister to the dead. This is unbelievably gruesome work, but these volunteers believe that it's actually good for their soul, that it helps build karma to protect them in this life and higher status in their next incarnation. Now, while that sounds very high-minded, just a few years ago, these people were truly reviled in Thai society. They were renowned for dangerous driving, for fighting amongst themselves over bodies, and even stealing valuables from the dead. That's how they got the name the body snatchers in the first place. Then the police launched a crackdown telling them to clean up their act or face being outlawed. They did just that. Now they're a far more professional group, attracting working men and women, family groups, and even celebrities and movie stars to the ranks of the volunteers. Bin Bandlerut and his twin brother Akapan are two of Thailand's most popular actors. Bin และพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ Today they're guests on a TV talk show called Backstabbing Men. จะสังเกตที่คางฮะแต่ที่คาง คางเหรอฮะ คาง คางเป็นไง ของเรานี่จะเป็นร่อง ฮะ ของเขานี่จะเป็นมันจะบ๋อมบุ๋มบ๋อม Their work in film and television has brought them riches and fame. This is a heavily costumed Bin playing an Indian king in Oliver Stone's Hollywood blockbuster Alexander. But there's no shortage of real-life drama for these twins. In their time off, the brothers go out body snatching. Wherever there's death and disaster on the streets of Bangkok, these famed action heroes are right there in the thick of it. It's a bit like discovering that Russell Crowe moonlights as an ambulance officer. When other celebrities are heading out to A-list parties, Bin and Akapan are on the lookout for action of a different kind. Their team has just arrived at the scene of a drive-by shooting. Bin gives on-the-spot reports to local television. ไซน้อยนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีลักษณะผู้เสียชีวิตนั้นโดนยิงเข้าที่ลำคอนะครับ Police are on the scene, but the stars of this live TV reality show are the celebrity body snatchers. Also on the team tonight is Kwan, a team fashion model on her first tour of duty as a volunteer. For her, it is a confronting experience. ก็ตอนแรกคือเราลุ้นนะว่าเขาจะเป็นยังไงตอนแรกก็ไม่กล้าเห็นแล้วพอเขาไปดูจริงๆก็แบบโอเคก็คือเหมือนคนเราอะค่ะแต่แค่ไม่มีแบบเขาแค่บาดเจ็บอะไรอย่างนี้ก็สงสารมากกว่าคำว่ากลัวถ้าว่างก็อยากมาทำอะค่ะดีกว่าการที่ใช้ชีวิตไปแบบว่าไปเที่ยวไปช้อปปิ้งอะไรหนูว่าน่าเอาเวลามาทำอย่างนี้มันได้ประโยชน์มีคุณค่ามากกว่า The twins send the body off to the morgue and their work is done. เราชอบบทบาทนี้มากกว่า
เป็นตัวของตัวเอง ตัวของตัวเองแล้วเราสามารถที่จะมีความภาคภูมิใจ แต่ก็บทบาทนั้นคืออาชีพของเราที่จะต้องหาเลี้ยงชีพประทังชีวิตมีครอบครัวคืออาชีพการแสดงของเราแต่อันนี้คือเราสละคืออาสาเราสละ The brothers are all too aware that in the public mind, reality and fantasy sometimes blur. อันนี้ก็เยอะมากเพราะจะบอกว่าเป็นพระเอกทั้งในจอและนอกจอจะเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะนึกถึงบินกับเอกพันธ์ตลอดเดี๋ยวบินเอกพันธ์ก็ต้องมางานนี้ต้องมาแน่นอนมองอยู่กันเอง And sure enough, they're called out again, this time to attend to a motor mechanic who dropped dead at work. โอ้ยนี่เสียชีวิตนานแล้วนี่3 ชั่วโมงครับ2 ชั่วโมงครับถูกต้องแข็งแล้วห้องน้ำจะมี3 ชั่วโมงเข้าห้องน้ำกี่โมงครับ The body snatchers have only basic first aid training, but the twins have been volunteering for more than 20 years, so they're trusted to carry out preliminary investigations. Again, police are in the background. Centre stage belongs to the stars. ประมาณเช่นเท่าที่ผมดูสภาพศพนะฮะตอนนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะช็อกคนเขาก็ลักษณะค่อนข้างที่จะอ้วนนิดๆผมว่าน่าจะช็อกมากกว่าในกรณีที่ The presence of our celebrities turns other body snatchers into shameless paparazzi. The sight of well-intentioned amateurs contaminating a possible crime scene might well horrify forensics experts. Even the twins admit that they have unusual authority. อย่างกรณีอย่างนั้นน่ะอย่างที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเข้าไปแต่ต้องศพอะไรไม่ได้เลยต้องรอเจ้าหน้าที่รอตำรวจอะไรก่อนนะแต่เราเข้าไปถึงได้เลยเรานี่คือสิ่งที่หน้าตาและความไว้วางใจของสังคมของคนที่ทำงานเนี่ยเป็นตำรวจอย่างใครเนี่ยแต่รู้จักเรา2 คน2 คนนี้เขาทำมานานแล้วเชื่อถือได้ว่าโอเคไม่มีการที่จะมาเอาอะไรหรือว่า Police haven't always been so trusting of body snatchers. Bangkok is home to 2 separate body snatching organisations. Both are not-for-profit charities set up originally to provide funeral services for the destitute. But as Bangkok modernised in the 70s and 80s, their role grew, and so did their rivalry. Turf wars were common. Here's one, a lot of the proofs. Photographer Philip Blenkensop documented this standoff over who'd get the kudos and the karma for looking after the charred corpses left by a fiery bus crash. So this kind of crazy scene in the middle of the street at night, like 50 or 60 people in a circle all pointing fingers at each other, and it's all about who's getting the corpses, basically. Between emergencies, body snatcher units gather at petrol stations around Bangkok to rest and show off their tricked-up trucks and vehicles. They might seem like boys with toys, yet most people regard them not so much as road warriors as angels of mercy. It's kind of dirty work. Someone's got to do it, so they make the best of it. It's like, okay, well, let's do this, and it's going to be dirty, but they pride themselves on being able to do that, being able to handle it. Most volunteer body snatchers are working men and women with mundane day jobs, like Superporn Kulpunsap. She works at a timber shop in Bangkok's Klong Tui slum area. Her brother Nippon works here too, and they're about as far from fame and celebrity as body snatchers get. For the Kulpunsaps, body snatching is a family affair. ยายไปวอร์ซิเคทก่อนไปทำงานก่อนนะแล้วหนูอยู่บ้านนะรู้ก่อนลูกไปก็ได้แล้ว Tonight, almost the whole clan will hit the road in search of carnage. Their adage, the family that body snatches together stays together. ก็เหมือนการเที่ยวอย่างหนึ่งนะคะมันก็เป็นความสนุกแต่ก็ช่วยเหลือประโยชน์ได้มันไม่ใช่ว่ามันจะต้องแบบเป็นการสนุกที่แบบเที่ยวเทคเที่ยวผับมันไม่เหมือนกันความสนุกนี่มันก็ไปได้อย่างหนึ่งแล้วแต่แง่มุมใครจะมองว่าเป็นยังไง
Hanging out with the Kulpun Saps is certainly no party. At this accident, a young man who wasn't wearing a helmet has come off his motorbike and died instantly after striking a traffic sign. Despite the gore, this family can't think of anywhere else they'd rather be on a Saturday night. บางแง่มุมเขาเห็นว่าตรงนี้มีผลประโยชน์แต่ถ้าเขามาอยู่ตรงจุดนี้แล้วเขาจะได้รู้ว่ามันมีไหมมาเอาเรานอนเพื่ออะไรเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเราที่เราได้ช่วยเขาด้วยทำให้ครอบครัวแล้วอยู่เย็นเป็นสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Not all volunteers are as trustworthy as the Kulpun Saps. The Body Snatchers suffered a massive blow to their reputation in 1991 when they joined local villagers in looting from corpses and luggage after the crash of an Air Lauda flight. Since then, they've faced closer police scrutiny and are now far more disciplined. นี่ประชาชนคนไทยเขาเข้าใจว่าพอเห็นไซเรนปุ๊บเนี่ยเขาจะมองดูกระจกด้านหลังเขาจะปุ๊บเขาจะหลบให้ But they still drive like men possessed, and maybe they are. The Thais believe that by touching a corpse, you run the risk of a ghost entering your body. And then there are the more obvious risks. ไม่ใช่ว่าเราไม่กลัวนะเรากลัวมากที่จะเกิดกลัวว่าจะซ้ำซ้อนก็คือเราไปช่วยเขาแล้วเราต้องมาเป็นไส้เองนี่เรากลัวมากๆแต่ตรงนี้ช่วยมากก็คือเรื่องเกี่ยวกับไซเรนเรื่องกับไฟแต่พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยเข้าใจเขาบอกให้เปิดได้ด้วยนะแต่เราดูให้ผมด้วยได้ไหม But being turned from a body snatcher into a dead body doesn't much concern these dedicated followers of traffic mayhem. I don't think these people experience fear at all. I think they just go at it like, and I don't say this in a demeaning way, but like full of that, like children, just totally unaware of the possible consequences of their actions. They're just caught up in it. They see something and it's like, we have to do it. For the body snatchers of Bangkok, the road to nirvana is paved with dead.